Eh? Eh? See this one. This one dey. Oh, better be say no be too. All this wey you dey do no go anywhere o. E no go anywhere. I no know anything o. Ah! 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 I go confess. Eh? I go talk. Hello guys, it's Rosie here. It's another beautiful day, and as you can see, I'm with our magician and a woman you like to hear from, and this is the woman's son. So guys, this woman told me a lot of things, and the things are just so shocking. She said she's pregnant and she wants to know where this whole thing is coming from. I think you remember this young girl, the one her mom came to. Anyways, I believe you've seen the video. So guys, I took permission from her mom's and she brought her here. So I just hope everything goes as planned. Abeg, eh, the whole thing wey you be tell me before, you need to repeat am so that my people go know why we stand here. The thing wey carry me come this place, the thing here, e shock me sef, e tire me sef. You see am? Me, my husband don die for plenty years ago. You see am? So as he don die like that, these few days I come dey sick. As I dey sick na, I come say wetin come make, or na malaria sef. I no just dey, I come dey confused sef. Na I say, well, the thing don bad, be careful. Make I go doctor. As I come go meet doctor, he come test me. He come say me I get belle. I say, ah, which kind of doctor, which kind of belle be that one I get na? Person wey dey sleep with man, husband don die plenty years ago. Na I come get which kind of belle na? I come say no, say I no collect that result. I come go another doctor again. As I come go reach here, na the same thing again. So as e come happen, I come say how I wan take do am na? And na man no dey knack me, I no dey go outside. Eh? I just dey like that. I come dey confused. Na only me and my son na im dey stay for the house. So the thing don too much na. Na im make I say I ask this my son, but him sef, him dey say he no know anything like that. So the thing don too much. Na im make I say I come meet you. Say abeg help me, at least maybe if you follow am talk, if he talk wetin happen, because person no dey knack me. I just dey like that. Me and him na im dey for the house. So like this now you get belle? Yes, I get belle now. And you dey suspect this your son because na only una two na im dey stay. I no dey even suspect am sef, because of him be my pikin. See am, I no dey go outside. Another man no dey knack me. So I just dey confused. I no know where that belle come enter from. But this thing is very funny. It's not funny because, ah, Mumsy, you sure say you no dey go outside? You never go knack once. I no dey go outside o. I no dey go outside. I just dey like that for the house. Only me and him dey for the house. So I no know where this one come from o. You sure say man no dey come visit you? Yeah. Man no dey even come. And me too, I no dey go outside na. Think well whether you dey go visit, you don go visit any man. I no dey go. Na the truth thing I just dey tell you, say I no dey go outside. Man no dey knack me. I just dey like that for the house. So me, I even dey surprise how manage this kind of belle. Na me and my son na im dey for the house. So I come dey confused where the thing come from. So the thing don too much o. Na make I say I meet you at least, make you help me where this, make solution come. Okay, bros, you don hear wetin your mumsy talk? I don hear wetin my mama talk. If no be say she be my mama, eh? If no be say she be my mama, see, I for swear for you. If they say no be my mama wey born me. So wetin wey me Now you ask her for here whether she dey suspect me. She say she no dey suspect me. Then why she dey bring me come here? Because na me and you dey for the house na. You dey see problem. Me and you dey for the house. Me dey for the house na, me dey waka. Me and you no dey waka. You dey see me dey go house. Why my mama go come dey ask me this kind question? Say whether me I knack am. My mama wey born me. I go ask na because I no know. You go ask yourself how, where and where you dey waka. Now you go ask yourself, you go ask your friends. You don see any man come for the house? That's your friend wey dey come visit you for house. That woman wey dey come visit you for house. You don see man come the house? Man no come na house, na my papa house. Oga, wait, wait, wait. Na woman na go come give her belle. You say that her friend. Ah, when she dey follow her friend dey comot, so she no go get friend. No be friend dey carry person dey go front. I no dey knack with anybody. Eh? You hear me so? Na only me and you dey for that house. You dey go market? Eh? I dey go market na normal time. I dey go buy do food wey you dey chop na. So make I no go market again. But mumsy, as big as this boy is now, na you still dey take care of this one. For wetin? And he still dey live with you. He dey stay with me because no money dey. No money. He no dey work. He no dey work. Nothing, nothing. We just dey like that, dey manage. Grown up, grown up. Yes. Okay, if I dey stay, me and she dey stay for house now. Eh, if I knack her, she no go know. Me, I no know. Why you no go know? Then you go call, carry me come here. Me, I no know. Shame no dey your body. Talk truth. Eh? Talk who don go sleep with you. Na the truth thing I just dey talk. See, bros, nobody is even accusing you. You are just shouting. And I don't like the way you are Only for you to carry me come here to come ask me this kind of question like this. She go ask with a young prophet. Because me, I know I dey innocent. Na im make I want make you talk. Eh? Wetin I wan talk? You no go talk. Na me and you dey for the house. I no know anything. Wetin I go knack? I go knack my mother. You no know. Madam, me, I no know. So where the belle come from now? Ask yourself. Oya, go test. I don go do test. They say na belle dey inside. You no hear? We go test my blood. Me and you na dey for the house. Where the belle come from? When I no go down for outside. Okay, see, me, I no dey even suspect this your son. For wetin? He looks very responsible. For wetin? He looks responsible. Mama. Ah. So wetin I wan ask you be say, since your mama no fit think, help me think whether, just think whether men dey come the house. No. She get male friends wey dey come visit her. Men no dey come the house. You never see any. But e get one of her friend wey dey come, wey be say when they dey go meeting together, na woman she be. Na woman o. Eh? Na woman na wan give me belle. If dem drunk her for meeting where dem carry her go now, dem do her something now. How she wan carry know? Na lie, nothing like that. Meeting na im go come. She dey go meeting na. Meeting no fit make her get belle na. Meeting no fit make her get belle na. Okay, okay. Na me and she dey dey for house now. Na go give her belle, she no go know. Me, I I'm not saying it's you. Talk the truth. Wetin happen? What are you saying? Nobody dey call you say na you. I'm only asking you say for the house. But I wan know where the problem dey come from. From today, now, mama and pikin don finish o. Eh? Money no dey, money dey o. Me, I go carry my leg, I go comot for here. Na anywhere I go stay. Eh? To say your own better since you never reach your marry, comot for that house. Eh, no wahala. As e don happen like this, eh? This kind accusation wey be say for my life, I never even hear am for ear before. I never see am before. Just talk the truth. Nobody's accusing you. What are you saying? I don't know anything, madam. Okay, good. You don't know anything. Ah, fine. Mama God. Fine. Magician. Abi, do anything. Do what you know how to do best. Let's know where the problem is coming from. Because this woman now says she's pregnant and she don't know who impregnated her. Just do what you know how to do best. As a big why, no know who give you belle. Better be say my mother. You. Oh, ah, my dear, that's a very shame. Wetin I go do you? You just dey talk o. E better be say no be you. Eh? Eh? See this one. This one dey. Oh, better be say no be too. All this wey you dey do no go anywhere o. E no go anywhere. I don't know anything o. Ah! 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 I go confess. Eh? I go talk. I go confess. You go confess? Eh. You no do anything. Hey, mama. You go confess. Mama, confess wetin? Mama, please forgive me. Eh? Na me, na me, na me. Eh! Ah! Ah! I dey die. I go talk truth. Eh! Wetin carry stone me na? Eh? Na me, na me. Na you do wetin? Wetin you wan confess? Na me, mama, please forgive me, mama, na me o. Na me, mama, na me, please forgive me. You say no be me. Na you do wetin na? Eh? You know say money no dey. Eh? I no get girlfriend sef. You see am? Eh, I no get, see my head sef. Money to barb my head sef, no way. See am? Oh. So, that my special drink when I dey give you, anytime I dey give you that drink, you don sleep, no know wetin dey happen again. Mama, please forgive me, mama, please. Mama, please forgive me, abeg. Oh God, you dey see am? Mama, please. You dey see am? I wan take suspense say na so thing dey go on. Mama, please. I see you dey praise, you say you look responsible. They give me the drink, I dey drink and say na better drink o, my pikin, na better pikin. I no dey do bad thing o. This thing na konji, I no know. The thing just come worry me. The day wey the thing come worry me, eh? I don't know I want you, so. So wait, na you give your mumsy belle like this? I no know, I no give her belle, na sleep with her. I no know say you go get belle o. You knack your mumsy. Now she don get belle. No be one time, only anytime when just, I don give her that drink reach like four times. No be even once. So na wetin you dey do? Ah, God. So anytime una drink that drink, say pikin don give me better drink, drink. No know say na wetin dey go on. Mumsy, he dey give you, he dey give you drink. Yes o, he dey give me one kind of wine like that. If he come, waka come by, if he come, if I drink am, na so e dey sweet me. But I no know say na that kind of thing dey go on. He dey always give you the wine to drink. Yes, once in a while he dey give me. When he don give me, I say I go dey enjoy the wine. I say, my son, this wine sweet o. I say I dey enjoy the wine, but I no know say na wetin dey happen. Eh? You dey see this boy? Oh, you dey see my pikin? I no even believe say my pikin go come give me belle. Pikin wey I carry for 9 months, eh? Go come give me belle. Oh God, tell me where I wan go from now. Tell me wetin I wan take give the world. Eh? This kind of boy, eh? Ah, Mama, please. Eh? Why you go do this kind of thing to me? Eh? So na wetin the world people dem wan talk? Mumsy, this boy sef don too big to stay with you now. Oh, me, I no. He's old enough to live on his own. Me, I dey look say he no get money to carry wife go rent house. He no get. Take konji. Mumsy, Mumsy, permit us to arrest this your son. This boy, eh? Mumsy, Mumsy, you permit us to arrest this boy. So tell me how I wan take do with belle now. My pikin give me belle. You dey see am? Mumsy, first of all, permit us to arrest this boy. Abeg, I give you permission. With this pain, eh, arrest am, abeg. The thing dey pain me well. I don't know where I wan start from now. With this pain, eh? Tell me wetin I wan do. Tell me how I wan do am now. Mom, see, with the belle, I don't know what you will do, but for this boy, we go arrest am. Arrest am, abeg. Arrest am, abeg. The pain too much for me.